Pemerintah Kabupaten Buleleng kabuatang mangda midabdabin kawéntenan manajemen penanganan bencana, pamekas ring kawéntenan linuh wiadin tsunami. Manajemen bencana dahat mabuat, mawinan rikalaning wénten bencana, samian angga uning ring among-amonganipun. Ketahipun manajemen penanganan bencana punika kakawitin saking simulasi penanganan bencana, inggian linuh, tsunami, utawi bencana sané tiosan. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Buleleng Made Subur maosang, manajemen penanganan sané becik kakawitin saking pamargin simulasi. Pemerintah ring selanturipun prasida makarya manajemen penanganan mawit saking pengungsi wiadin katreptian wewidangan irika. Saking manajemen punika, soang-soang instansi pemerintah prasida uning ring amonganipun rikalaning bencana sayuwakti wénten. Saking simulasi sané kalaksanayang, pemerintah taler uning sarana wiadin piranti sané kabuatang. Sakadi pabuat majeng alat berat sané kaanggén evakuasi wiadin normalisasi. Napi malih sané mangkin wewidangan Buleleng katureksain dangan keni bencana linuh wiadin tsunami. Wiwilanipun santukan ring selantang wewidangan Kabupaten Buleleng wénten tigang titik patahan sané prasida ngwetuang linuh wiadin tsunami. Penanganan bencana apabila terjadi gempa bumi tsunami. Ya, kita mencoba mengumpulkan SKPD di sini untuk menguji kesiapan sumber daya, kesiapan sarana prasarana yang ada. Nah, inilah kita butuh latih dan kita akan merencanakan nanti setiap 2 tahun kita akan uji lapang lagi. Kita uji pemantapan-pemantapan sehingga pemenuhan sarana prasarana yang ada terkait dengan penanganan bencana ini menjadi terpenuhi, termasuk juga kesiapan sumber daya. Bagaimana cara menangani pengungsi? Karena di situ nanti ada terkumpul orang-orang stres. Ya. Bagaimana nanti menangani orang yang lagi patah tulang? Ini perlu juga penanganan-penanganan. Kemudian bagaimana menangani orang yang tertimbun? Ini juga perlu segera penanganan-penanganan dan melalui uji lapang ini, RANKAN ini, harapan kita ke depan, masing-masing SKPD yang mempunyai kewenangan tugas tanggung jawab sudah bekerja sesuai dengan tugas pokok. Made Subur ngwewehin tigang genah titik gempa punika wénten ring wewidangan Désa Pejarakan, Kecamatan Gerokgak, Désa Pengastulan, Kecamatan Seririt, miwah ring Désa Tejakula, Kecamatan Tejakula. Komang Yuda, Bali.